nan dibari. Agak sapatah jo duo, iyo irama ini memang lah lamo, sungguah pun lamo, mantap buninyo. Den dangakan malah, ini bunyi iramanyo. Isi delapan, lah pandai pulo, dengan rela hati, dengan mandanganyo, oi mandanganyo. Bahan alam nan tak asiang robanyo, ado nan baiak dengan ado lah dengan salah. Ado cancang manjadi ukir lah dosa. Ado ratak mambaok pacah. Ado cancang manjadi ukir lah dosa. Ado ratak mambaok pacah. Sansai lah badan, iyo ragam dunia. Sansai lah badan, iyo ragam dunia. Dulu basingguang lah mangko kanai pada tuai. Di ati kudo den lakeknyo lah den pano. Dahulu adat den bapakai lah dok kawan ai. Kini lah pitih lah den paguno. Dahulu adat den bapakai urusan ai. Nabi Allah, Nabi Tuhan kito Nabi Muhammad, pangulu kito, wahai sahabat tolan sudaro. Assalamualaikum, ai ka sidang majlis. Di maso sekarang, ai dengarkan hadis di surah Arba'in, ai hadis tertulis, wa man ahdasa dengan fi amrina, kemudian itu azab malaisa, aratinyo itu andaklah danga jo kalau kamu malapeh pituah. Walau di masjid, walau di madrasah, bari alasan, ai sapatah, kok indak bagitu, pituah ditampuah. Diri mangaku Islam nan patuah, dari kabanaran mangapo dek jauah, mangapo dek tampandai. Atuh nan jauah. Di palupuak mato gajah basimpua, kawan disimpai, awak nan jatuah, jangan bagitu, sudaro nan lazim. Tolan batanyo bukan lai main, tatapi tanyo tak ado nan licin, umpamo garudo mandapek angin. Ibarat si pontong ai dibari bacincin, ibarat baruak ai dibari bacamin, dek cengok ka cengok, dek pilin ka pilin ai. Akhirnyo caramin jatuah balambin, mandapek rugi bibia mancimpin, pikiri bana dek mudo nan nyumbang. Tolan batanyo bukan lai alang, tatapi tanyo tidak bapamatang, umpamo si kudung dibari bagalang, ibarat baruak dibari basubang. Kalau sarupo jo kuciang badiang, tak tahu di badan lai. Oh, bulu ka tapanggang. Pikiri bana dek andai den tolan, kasiak di pulau ai kan kami serahkan, pabilo ka Nabi cubo pikiakan. Apa baliak suruik pantangan jantan, musuah nan indak dicari-cari, basuo pantang kami lakkan. Aia nan gageh indak manyuikan, aia nan tanang nan manyuikan, suok nan gadang indak manganyangkan, suok nan ketek nan manganyangkan, ula nan lalo nan tolan jagokan, kok sampai jago kok nyo gigik badan, kasudahan takuik inyo kok malawan. Oi. Sapi abih malu kami tak sagan, sadang di lauik kami takaram, ka gunuang baranang di bawah pincuran, oh, bagitu ai. Oi, anak camkan ai. Cubo camkan ai. Iya, iya. Hai, wai lah kawan. Dan tolan. Iyo. Nagari Makkah Madinah. Wahai lai sahabat, adi tolan saudaro, alah didengarkan dek olehmu sawatuju hari itu. Ai, curito jerang ka sayo disambung. juo. Mangko nan lah disambuik dek kadosan ababanyo. Alah di ado pangka. Karano, oleh karano lah rano rekan kami nan lah sudah batanyo. Jadi buah pertanyaan, iyolah dek tulah Saudaro, Masya Allah, pengajian nan tolak pareso. Ai sabuah hadis kudusi, oi, nan tolak. Antanyo, urang dinalah tantang itu bana dek tolak. Araso. Man arafa dek nafsahu nan mulo bara. Atau iyo faqad lah dek arafa dengan roba. Tahu yo. Siapo dek manganai iyo akan di Dirinyo sanalah olah lah dek mangana dek akan dirinyo. Ayo jalan mangana di barapo banyaknyo, anak dinalah tantang itu bana dek tolak. Araso. Siapo nan mangana nan dikanasi? Siapo? Inde urang nan lah mangana dek siang amonyo. Kiro-kiro lai bagitu, oi, nan tolak. Antanyo iyo dek nan lalai, oh, ka buliah pinta, oh, jo pinto dek ilallah. Iyo. Illallah, la ilaha illallah. Ya Maulai, ya Maulai. Hai Nabi Muhammad. Rasulullah. La ilaha Sabananyo padek. Alah dek ayah mulai. Sungguah nan pun padek. Jan cameh bana. Alah dek ayah mulai. Urang nan pancameh. Sabalun kami manjawab tanyo, alah dek ayah mulai. Oh, sabalun dijawab. Oleh basabar menatolan buah samin. Inta. Tuan jo tagak, adalah ado alah di dalamnyo. Alai wahai sudaro ari budiman. Alai lu taguih amal dan iman. Oliahlah pulo kudarat Tuhan. Oh, kudarat Allah, Tuhan Rahman. Dijadikan tubuah alah nan lai banyak salapan. Oh, ampek di lua, ampek di dalam. Ampek di lua, oleh sudahlah goyang. Oh, kulik jo dagiang duo sajalan. Alai urek jo tulang pun damikian. Alah sungguah di lua tampeknyo diam. Apobilo inyo akan bajalan, manantikan suruik garak di dalam. Den ampek di dalam, anda ingati, ati jo jantuang duo sajoli. Rabo buah pungguang, demikian lagi, ampeknyo itu samo sapai. Samolah manuruik kapado ati. Alai mo paham Tuan, anda ingati. Alah, janganlah kito duduak tamanuang, duduak basamo bakampuang-kampuang. Dimisalkan pulo ati jo jantuang, samisal sangka barisi buruang, baripai ka Tuhan, jangan tagantuang. Baripai ka Tuhan, nah, jangan tagantuang. Alah di mano sagalo baliak barakal, ati jo jantuang sungguah samisal. Samisal buruang nan lah di dalam sangka. Oleh melahirkan dio, lai sukar mangana, sukar manyusun, jangan talangga. Sungguah bagitu, oleh bunyi pituah. Dikatahui juo oleh tubuah nan kasa. Salah pandang nok nenek bilangan saudara nenek. Ampek di dalam, dio ampek di lua. Wahai sahabat, dolan nan sudaro. Alah, wahai sahabat, oleh tolak sudaro, iyo tubuah salapan, oleh sukar dibaco, lah nak kami tarangkan, iyo anda lah jago, iyo anda pahamkan, iyo basamo-samo, iyo ati itu umpamo rajo, ai batujuah gano, alai mairingkannyo. Oleh barampek di lua, oleh jadi dalam atinyo, lai batigo di dalam, oh jadi duo balangnyo, lai bagarak jo ati, lai bagarak samonyo, demikian lagi anggoto nan ampek, apobilo rajo akan barangkek. Samonyo pai naiak lambek jo capek, samo bajalan jauah jo dakek. Ati samisal rajo diangkek, lain dari ati umpamo rakyat. Apo-apo karajo, ati mandapek, pikiri bana, wahai sahabat. Kalau ko indak kito bapikiri, tubuah salapan ko indak tabagi. Di mano bana ati nurani, basio nan batin ko indak takatahui. Di mano bana ko indak takatahui, kasanan hal Namun di ati nurani, di ma diamnyo ati sanubari, rasio nan batin kok indak takatahui. Wahai sudaro, andai dan tolah. Wujud muhasayanda bezokan, umpamo banang dengan gulindang. Jikalau kusuik anda salasaikan, demikian lagi anasir anak Adam. Dikana juo anasir anak Adam, ampek asalnyo cukuik bilangan. Api jo aia duo sajalan, angin jo tanah pun demikian. Iyo api itu darah dek kito, iyo aia itu tulang dek kito, iyo angin itu urek dek kito. Wahai sudaro, atiku susah. Wahai sudaro, atiku susah, ibo atiku bukanlah ulah. Nasir anak Adam bagitulah sudah, api jo aia, angin jo tanah. Apabilo sampai alam wajaluna, pasang maripana jangan batuka. Tiado nan Tuhan, malainkan inyo Allah. Matilah kamu iyo di dalam dek lima. Iyo dalam dek lima nan la ilaha illallah. Iyo lai sanawatu lagi, iyo ai dari imana. Oleh syariat lah deko indak, nan ado lah batarikat. Iyo tarikat lah deko indak, iyo ai ado ai bahakikat. Oleh hakikat lah deko indak, nan ado bamarifat. Ai umpamo padi. Indak ado paurek. Padangnyo mati. Buah dak tadapek. Jadilah lapar di kampuang akhirat. Oh, jadi di musikin salamo lah di lahat. Iyo lai sanawatu lagi, iyo dengarlah dek Tuhan. Oh, lai syariat jalan, iyo lai tarikat jalan. Dengan lai hakikat itu, deka sudah dehan jalan. Iyo lai marifat itu. Samparono lah disimpan. Iyo, wahai sudaro, iyo ne atiku susah. Dengan ibo lah de atiku, nan lai bukan de lah ulah. Nasib anak Adam bagitulah sudah. Api jo aia, angin jo tanah. Apabilo sampai alam ajalullah, pasang makrifat, jangan batuka. Tiado nan Tuhan, malainkan yo Allah. Matilah kamu di dalam lima. Oh, nan di dalam kulima, dek Allah, Allah. Iyo sawatu lagi, dengar dek Tuhan. Oh, lah iyo syariat jalan, tarikat jalan. Oh, nan lai hakikat itu. Oh, hakikat itu kasudahan jalan. Makrifat itu samparono simpan. Lai nan wahai sudaro, atiku sansai, ibo atiku bukan sabagai. Iyo alah ko tarang hidup dipakai. Nan lai mati ditompang, alah salasai, oi salasai, oi salasai. Iyo hidup dipakai, mati ditompang. Nan lai iyo dipakai. ka narako badan bagubah. Soal pengajian sakian dikambah. Sakian malah dahulu di muko sidang. Ai, sidang, ai, nyo sidang, ai, nyo sidang. Kini nyo lah tibo pulo masonyo. Iyo maso ka manjawab. Maso manjawab, tolan batanyo. Baliau tanyokan ka muko nan basamo, Masya Allah, pengajian nan tuo-tuo. Nan ditantanyo itu dek tolan maraso, ilahi ka buliah pinta jo pinto. Ai, Masya Allah, hadis. Iyo, sinan nan tolan tanyo. Yaitu sabuah hadis kudus. Iyolah tolan dek panyato. Ai, kini dalam kitab. Iyo, ado dek basuo. Darah payo dek nafsahu. Itu nan partamo. Faman arafa rabbahu, iyo itu tambahannyo. Ade sia dek mangana, dek nan akanlah dirinyo. Samo itu dek mangana, iyo akan Tuhannyo. Sia bana nan mangana, nan dikana siapo? Ai, kok duduak mangana diri, di mano bana dek duduaknyo? Dek nan jalan mangana diri, bara banyaknyo. Ai, dek lah padek bana. Itulah batanyo. Ai, kadek se dek lapeh. Ai, taruih untuak tanyo. Jadi, nan mangana diri, nan mulo paratamo. Didanga dek kambana, nan ditolan sudaro. Kalau dikaji mangana diri, danga-danga dekan pulo, nan mangananyo sifat nan dikana zatnyo. Itu nan sabananyo dek urang nan mangana ko. Mangana tubuah yo dek nan kasa, tubuah nan halus dikananyo. Dek nan alah nan dek ko jaleh, alah ko nyato. Ai, tagak mangana diri. Di ma dek tagak. Oh. Yaitu di kampuang Dai nan suci. Itu di namonyo. Nan dikato kampuang Dai nan suci. Danga-danga dek kampulo, yaitu di Baitul Faidah. Di situ tampek mangananyo, yaitu di kapalo jantuang Muhammad itu nan badirinyo. Di situ tampek dek mangana, di situ duduak mangana pulo. Dek nan alah nan ko jaleh, nan dek tolan sudaro. Ai, jalan dek mangana diri. Barapo bana banyaknyo. Ai, atau ko ampek. Ai, atau ko limo. Ai, barapo nan sabananyo itu manuruik agamo. Dek nan jalan mangana diri, nan tolan iyo cinto-cinto. Yaitu jalan mangana diri, iyo nan ampek iyo dek macamnyo. Mano-mano itu nan ampek, danga-dangakan dek sudaro. Dek danga dek kambana, nan dek tolan sudaro. Ai, jalan syariat nan mulo nan paratamo, iyo jalan iyo dek tarikat, bilangan iyo nan kaduo, jalan iyo lah dek hakikat, iyo bilangan iyo nan katigo, jalan iyo dek marifat, iyo bilangan kaampeknyo. Yaitu samparono jalan, nan iyo nan bagi kito. Bagitu itulah dek banyaknyo jalan mangana diri kito. Dek nan alah dek ko jaleh, alah ko nyato. Kalau lah tahu kito di diri. Ai, kalau dikananyo. Lah tahu lah kini Tuhan kito. Ado nan iyo sabananyo. Bagi kuai panayo de jalan inyo tarekat iyo de inyo nangko. Ado nan alah nangko jaleh, ya alah ko nyato. Iyolah manjawab, tolak batanyo. Sabari nan tak ilang, sanitiak talupo. Ai kini baa ka rancak, baa ka sero. Di mano panah ka sanang, hadirin basamo. Kok tak di nan nyo tolan, lah malempar tanyo, kade selapan, taruntuak tanyo, alah kami jawab, tolan batanyo. Ampek ditanyo, ai ampek jawabnyo. Ai tigo ditanyo, jawabannyo tigo juo. Tidak palabiah, kurang tak pulo, malabiah oncak-oncak, kurang sio-sio. Kini tantu dek sedelapan, batanyo pulo, batanyo agak saketek, sapatah nan jo duo, masalah hadis kudus, kan kami tanyo, "Qu anfusakum qabla an tamutu," itu bunyinyo. Matikanlah dek kamu dirinyo kamu, sabalunnyo sampai ajalnyo kamu. Mamatikan diri, bagaimano caronyo? Atau kok lai buliah digiliang jo tobuso? Antah kok buliah ditikam sajo, antah kok buliah minum racun tigo botol. Antah kok buliah digantuang jo tali panjang 3 eto. Pado hakikatnyo, bagaimano samparono, lah jadi sikin itu kami batanyo. Dengan segala hormat, jawablah tanyo. Iyo dek, janganlah tolan babaso-baso, bukakan bana kiramat sudaro. Mamasang tanyo kami, jo lagu nan sero, jo lagu nostalgia, oi ko nan lamo, ai jo Rhoma Irama, iko vokalnyo. Sedelapan lah mancubo pulo, dibari gasikit sado takao. Dangakan syairnyo, ai ko lagunyo, ai Rhoma Irama, iko lah dio. 3 tahun lamanya ku di kamar ini, betapa malu diriku atas perbuatanku, karena aku terlalu badiri. ado-ado. Memang lagu ini memanglah lamo. Pak Hakim, Pak Polisi, kau sadarkan diriku, kau hukum aku dengan seadilnya. Pak Hakim, Pak Polisi, kau luruskan jalanku, nasihatmu bak intan permata. Kini aku telah sadar, alhamdulillah, di balik terali besi telah kuukir namaku, sampai memutih rambutku, takkan terulang lagi. Sampai memutih rambutku, tak terulang lagi. Ah, itu irama dangdut. Itu bana de namonyo. Kalau nak jangan dangdut kato urang, nak jangan dangdut ne kato kito. Itu nan sanak banda dangdut di tahun iyo 80 sudah. Karano lah denyo kandak memang dek hadirin dek basamo. Iti nan di sinan lah dilapan, dek nan lah manampari sajo. Kalau ko lagu nan ka disabuik dek lagu kini nan ka dibaco. Iti lah yalah kan samo jaleh. Kanalah samo nyato. Kini yo nan dibari agak sapatah jo duo. Iyo irama ini memang lah lamo, sungguah pun lamo, mantap buninyo. Den dangakan malah, ini bunyi iramanyo. Isi delapan, lah pandai pulo, dengan rela hati, dengan mandanganyo, oi, mandanganyo. Kini dibari sado takao, supayo urang mandanga sanang atinyo. Solok di sini nak tabao juo, lah samo sanang bana di dalam dado. Apabila ku ingat dirimu di saat sengsara, hidup bersama, makan sepiring kita berdua, tidur pun setikar bersama. Hidup sepiring berdua, dangakan bana, dek sidang pandanga, nan sanang dalam hati, di dalam dado, di dalam dado. Kininyo engkau entah di mana, kau tinggalkan aku di dalam sengsara. Dalam sengsara. Tiada derita, tiada berita, dernyo badai kan datang melanda. Sungguh teganya dirimu, oh kasih. Takut engkau hianati. Berang janjimu nan sudah. kami nan baduo. Di selapan lain si ginyangnyo, namuah didanga mandanga suko, mandanga suko. Ikan lah dibari. Ai, barang sado dek takao. Iyo, nan kandak ati ko ado nan tacinto. Ai, kalau kandak-kandak bana, iyo, ai, sarajuik dek baelo. Iyo, sarajuik dek batunduak lah, dek nan lai kanal ado pulo. Kana, kana, engkau lah gadis India. Kana, kana, engkau lah gadis India. Pandang matamu sudah menggoda, meriah hatiku ingin bercinta. Aduhai kana, engkau bagaikan si kuntum, bunga mawar berseri. Kana, kana, engkau lah gadis India. Kana, kana, engkau lah gadis India. Pandang mata penuh cahaya, mengundang rasa ingin beremu-emu. Aduhai kana, engkau bagaikan si kuntum, bunga mawar berseri. Kana, kana, engkau lah gadis India. Kana, kana, engkau lah gadis India. Pandang matamu penuh cahaya, mengundang rasa ingin bercinta. Aduhai kana, engkau bagaikan si kuntum, bunga mawar berseri. Kana, kana, engkau lah gadis India. Kana, kana, engkau lah gadis Soraya. Itu nan iramanyo. Mari kami baduo. Kini baa ka rancak. Bana nan ka sero. Karanonyo kito dek baduo batigo. Lain talabiah takurang adu malang ai. Lah sasuai bapinta oi. Kalau lah sakali aia gadang lah dunsanak oi. Nan sakali tapian indak. Kalau lah sakali aia gadang lah dunsanak, sakali tapian indah. Sansailah badan, sansailah badan, ragam dunia. Parubahan alam nan tak asiang rabanyo. Ado nan baiak dengan ado lah dengan salah. Ado cancang manjadi ukiak lah dosa. Ado ratak mambaok pacah. Ado cancang manjadi ukiak lah dosa. Ado ratak mambaok pacah. Sansailah badan, ragam dunia. Sansailah badan, ragam dunia. Dulu basingguang lah mangko kanai padatuak. Di ati kudo dek lakeknyo lah dek pano. Dahulu adat nan bapakai lah dek kawan ai. Kini lah pitih lah dek paguno. Dahulu adat nan bapakai urusan ai. Kini lah pitih lah dek paguno. Sansailah badan, dek ragam dunia. Sansailah badan, dek ragam dunia. Mandaki jalan ka Lumbindai, manurun Kubang lah jo Lunto. Pitih ati sawah tagadai. Bini mamintak carai.